Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Taalânıñ selâmı, bereketi, rahmeti üzeriñizde olsun. Kene de Ne içün acaba rubrikasında sizlernen berabermiz, sizden kelgen suallerge cevaplar beremiz. Bugün de seyircimiz bizge soray, dey, ne içün uzaqtan kelgen musafirler ketkenden soñ artlarından suvnı tökmek kerek dep soray. Kerekmi dep sorasañız, yani illa ki kerek degen şey yoq. Bu adet, böyle baqqanımız vaqıt, daa ziyade türkiy milletlerde bar. Onlar kerçekten de böyle alıp da adam ketkenden soñ arqasından suv tökeler. Deyler ki, suv kibi tez ketip, tez qaytsın degen manağa kele eken böyle bir mesele. Amma bu din boyunca bir şekilde bağlı degil, dinnen bağlı degil bu şey. Biz musulmanlar olaraq Adam ketkeni vaqıt arqasından dualar etemiz. O adam da ketkeni vaqıt alıp ta bir Ayet-el Kürsü oquması kerek eñ azından, kerçekten başqa dualar oqumaq kerek ki, Allahu Teala oğa yolda yardımcı olsun. Bunıñ yanında da işte bizim eñ güzel yapacağımız şey bir-birimiz içün dua etmektir, Allahtan soramaqtır. Yoqsa arqamızdan su tökmekniñ bir faydası yoq böyle baqqanımız vaqıt ve kerçekten de böyle bir batıl inanış deyler. Alıp ta bunıñ bir fayda ketirecegine İnsan ne aqlı, ne mantığı eger cevap berip olamasa, öyle şeylerden yani uzaq turmaq kerek. Bu, yani asıl böyle kerekmegen şey, yani adamnıñ arqasından suv tökme meselesi. Amma o inançlarını yapalar. Biz de aytamız ki, doğrusı, onıñ yerine Allahqa dua etmek, Allahtan istemektir. O vaqıt Allah em yolculıqımızı qolaylaştırır, em yaşamlarımızı qolaylaştırır, er daim de bizlerge yardımcı olur, em müim, o bizden razı olur. Çünki böyle inançlarğa, böyle işlerge biz devam etkenimiz vaqıt, Alla muafaza, sanki Allağa bir şirkke kirme degen meselesi de ola bile. Allahu Teala öyle şeylerden bizlerni uzaq tutsun. Allahu Teala cümlemizge Onıñ yolundan ketken musulmanlar olmağa nasip eylesin. Allahu Teala cümlemizden razı olsun. Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.